unity. Long live KSA. Long live student unity. Long live. To council pen declare-etlo nelitum aphan, nelitum Karbi Langdor arat aphan eviction nangklempi-ik vek pu tanglo, tangte ning arong apor lo nonke. Kadokave ta lason ta thaksi, non ephrang kevang Hemprek aphan ta chesong pon bomlonang. Sang nangnelo ilitum non helo apor keme. Sang se pin lo dei, arnisi ta. Tangte so-arlo atum nangbar-ik non, nangbarlo kadokave sitame. Nangchesong un bomnang lason le ilitum ove kimi atum ta do-un-e mane. Mo ilitum aphrang kevangji ove kimi atum sitame. Kurba hepo tangte. Chesong-ik nang kadokave sita. Nelitum sikai si hini ave. Ta, nanglitum ta keplang lo ta kali. Komat ke sika kep, sika pho chirung kasi, dak nangkethon. Titi labang ne mekri jangri, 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 jangri. Lasi, non neli alam nangthan-ikpo. Kachepaduk vek, ining jongsi ketar vek pulote chun chun vek, don atum. Lasi, non nangthan-ikpo alam ke. First, nangthan-ikpo sir. PGR, VGR alam lele ako si neli nangthan-ikpo. PGR, VGR along eviction kuri ri aphrang pini permission pi-et lo hala dak asorkari gaonbura ha atum aphan terminate kuri lo. Hala dak asorkari gaonbura atum pini pen arpu chedolong lo. First step lang, first step, first step. Chalo, chalo, padona, padona. First step, second step, thanot. Karbi lo lata, Karbi. Second point. PGR, VGR along eviction. Hula puchot kali. Yes! Yes, kali. Ladak ta eviction kuri aphan penap angbong alo lapata apor resolution ke. Ning arong ni dak ya, ako coba pesiksa, KSA office. Lasi, langsung, sitame ilitum bang. Men men hedi, ipu ka koron hedi, atlok po khudi hedi, men men decision ena pinangne, ajak ahormu klem nangne. Lasi di, bang nangcherap dun tangdet, nangklem dun tangdet, si apotsi hedi, DC, SP thandan nelitum chorovekji. Chorovek nangji, ilitum chorovek nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta, ajak not tove dak le vang, pine pine video viral pusitame. Ha, sitame choro nangji. Nelitum, neli lo la sa son nang eh. Blessing in disguise lo, lasi neli lo, chorovek nangji alanglitum aphan ta. Lasi nelitum ning aklong pen, KSA Central Committee hoi pen, dak kachesong rat do-an ahin pen, alanglitum aphan akero pilo. Lapen, isi nanglitum aphan, ning kangcheng sam nai kopilo, komat ne unknown number neliphan nai call. O sir, penap ke ni ala bor che, bor lo yo sir, nelitum ta jada piti pi na medi phula pali. Lason spirit le to pute hai. Itum ahemprek ta longvekji. Ilitum ahemprek ta longvekji. Muthe, a-leader atum abang nangjapon tap, nangjapon phuphu de nangji. Lasi, ning arong chipilo nang, a-process dolang, non keklem ni dolang. Lapen, Jones Timung ke hedi, ajak ahormu ke hojo ni. Pute pura ke didi mati di. Kali tu mati ni lo mati di. Laso ahormu do lasi di. Nangchobai det he. Neke tok saklok, saklok, saklok. Nangchobai ta he lo, athe alo ta theklong lok lok. Alo ketok ta, neke li ke mo rat atum nangpu de mati di, CM Taro sir, ACS si toklo. Lasi neli along ke transparency. Pu atumi pen neli Facebook along ta chi-upload lo. Neli along ke transparency do. Lasi laso transparency along bang klangdak, klangdak, klangdak. Lasi ilitum ning arong chipinang don atum. Asap savet, ani omo vet tame pine top le te chonang, ave le te choche de na. Te chonang. Sitame, Ilitum kachiningri nangji ma? Law and order aphan ta ilitum, law and order aphan ta ilitum cherap dun nangji. Nangne na cherap un tangte po itum cherap nangji. La tovar abang lok rang nelo dolo atum. Isi discipline pen dona. Kam chunelo mati. Discipline pen do sina. Dei, sar atum. Ha? Os, apui toto. Allocation le Lord Mondol atum aphan order pilo, kali pulote nang suspend di pusi CM order pilo.